Sjedneš, voziš i zaboraviš da voziš. Zorja Plus. Gumeni zupčasti remen, toliko je tih da sam skoro zaspao u vožnji. Gle ovo. Ko da sam doma u fotelji. Sjedem na njega bez problema. Prebacim nogu. Stanje baterije. Imaš prsten. Zeleno puna, crveno prazna. Motor Ananda R400 u stražnjem kotaču. Baterija 360 Wh. Puna za samo 5 sati. Domet do 70 km, pa to ti je 3 dana grada. Zorja teži 21 kg, a nosi preko 37 kg. Od traga 27, naprijed 10. Stisnem na volanu i pustim. Kad dođem na semafor da ko čovjek spustim nogu i ne padnem s bicikla. LCD ekran, integriran u luli volana. Unutra imaš sve, brzinu, stanje baterije, imaš asistenciju. Nije da ti sam voziš. 5 modova vožnje. Često vozim po noći. Imam prednje svjetlo, imam stražnje. Vidim semafor, pali mi se crveno. Stisnem hidraulične tektrodisk kočnice, ali doslovce lagano. Staklo i čavli me više ne zamaraju. Gume su punjene gelom. Nema bušenja, imam i blatobrane. Možeš sve, ali za grad je stvorena.